Profe, pero 30 vueltas es mucho. Ah, son muchas, listo. Ahora son 50. Bueno, chicos, voy a llamar a lista. Domínguez. Aquí, profe. González. Presente, presidente. Valeria. Profe, Valeria no pudo venir hoy. Ay, gracias, Dios. A ver, chicos, vamos a ser muy sinceros. Yo no quería venir hoy a trabajar, pero tuve que venir para que me paguen mi salario. A ustedes no les interesa mi clase. Entonces, los hombres me juegan fútbol por allá, las mujeres voleibol por allá. Y para mañana me traen escritas las 10 reglas del tenis de mesa. A jugar, no con esto.